Кэбээйи улууһун Арыктаах нэһилиэгин Лүксүгүн бөһүөлэгэ 200 нэһилиэнньэлээх. Төһө да дьоҕус бөһүөлэк буоллар, Лүксүгүҥҥэ эдэр ыал ахсаана оҕо төрөөһүнэ улаатар. Быйылгы сылга бөһүөлэккэ Сахам сирэ сүрбэ биирис үйэҕэ хамсааһын чэрчитинэн саҥа оскуола-сад холбуу тутуллуохтаах. Лүксүгүн тоҕус кылаастаах сүрүн оскуолата экологическай уонна художественно-эстетическай хайысхалары тутуһар. Быйылгы үөрэх дьылыгар 33 оҕо үөрэнэр, 14 учуутал үлэлиир. Үөрэх кыһатын дьиэтэ-уота оскуолаҕа анаан тутуллубатах дьиэ. Киирэ түһүүгэ физкультура уруоктара буолаллар. Үлэһиттэр бэйэлэрин кыахтарынан, предметтэринэн сэттэ кабинеты тэрийбиттэр. Быйыл бэһис кылааска федеральнай государственнай үөрэх стандарта киирэн, коллектив үөрэх условиятын оҥосто сатаата. Өссө биир кыһалҕаннан араас программанан үлэлии кэлбит учууталларга анаан туспа уопсай олорор дьиэ суоҕа атахтыыр. Оскуолаҕа диэн анаан тутуллубатах дьиэ буолан, оттон бэйэбит хайдах кыах баарынан мед-кабинет оҥостон, психолог кабинета оҥостон үлэлии-хамныы олоробут. Онтон биир бөлөхтөөх художественно-эстетическай хайысхалаах Чураанчык оҕо саада быйыл үбүлүөйдээх 55 сылын бэлиэтиир. Оҕо саада үбүлүөйдээх тэрээһиннэрин хайыы-үйэ саҕалаата. Кэнники сылларга бөһүөлэккэ оҕо ахсаана элбээн, Чураанчык уһуйаан иккис бөлөҕү арыйтарары туруорсар. Биһи бөһүөлэкпитигэр оҕо ахсаана элбэх, эдэр ыаллар элбэхтэр. Инньэ гынан эбии өссө группа арыйтарыахпытын баҕарабыт. Биир бөлөххө араас саастаах оҕолор бары бииргэ сылдьан дьарыктаналлар. Игрушки у подружки, у сестренки. Есть игрушка у меня. Так похож на коня. За любимую лошадку кашу я и шоколадку. Я сама все сделаю. Быйылгы сылга Лүксүгүн бөһүөлэгэр саҥа толору хааччыллыылаах оскуола-саад тутуута саҕаланыахтаах. Тутууга анаан сирин-уотун бэлэмнээтилэр, бырайыага эмиэ оҥоһуллубута. Олохтоохтор баҕалаах кыһаларын дьиэтэ үлэҕэ киирэрин эрэнэ күүтэллэр. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.